siwr a lleici o dwi'n edrych mlaen yn fawr I un o'ch uncles meddwl tarwch ac yn chwetir I lawr. Fyddwch chi wedi treulio 4 awr yn tynnu lluniau i'r I. Heb drefnu o dyrs I neb fydd pawb eisiau bwyta chi. So nawn ni shots o gin gyda chasers gwyn-gwyn. Yeah, cyn sylweddoli does dim free bar. Fydda I wedi diflasu ar ôl treulio'r diwrnod yn aros o gwmpas heb dim math o adloniant. Sneb arall yn poeni achos diwrnod special stupid chi di o nid diwrnod fi. Hei Robert, diolch loads am wahodd fi I brynu siwt a sgidiau newydd mond am un di. Gret, cael babysitter sydd yn costio mwy am ddau. Fydd angen gwesti oes na B&B close by. Rhywbeth like really cheap. Flight, hotel i'r stag, hedfan draw I Prag. Fi methu aros I chi bankruptio fi. Fi'n caru priodas dyma wych traddodiad. Rôl hyn I gyd fyddai angen masif codiad. Raise. Sneb arall yn poeni achos diwrnod special stupid chi we. Nid diwrnod fi. Annwyl Gwern ac Elain ynglyn â'ch gwahoddiad. Byddai wedi sticio piniau yn fy ddwy llygad. Y briodas ma yw'r unig peth chi di siarad amdano. Mae pob sgwrs yn ein WhatsApp grŵp wedi cael ei hijackio. Oes rhaid clywed mwy a pwy sy'n eistedd nesa at mwy. Y lilies glas a'r hyd o alpacas. Bydd ddim surprises ar y dydd I ddarganfod. Dwi di byw y briodas ma cant waith gormod barod. Sneb arall yn poeni achos eich diwrnod special stupid chi yw e, nid diwrnod fi. Annwyl Sior a lleici, Hei Robert, Annwyl Gwern ac Elain ynglyn â'r gwahoddiad. Dwi methu